Jeesus Kristuse kallis veri, tema armust õigeks mõistetud lunastuse läbi, mis on Kristuses Jeesuses, kelle Jumal on seadnud lepitajaks usu kaudu tema verre. Kuulutama oma õigust möödunud pattute andeks andmiseks Jumala kannatlikkuse läbi. Ma ütlen, et sel ajal kuulutada tema õigust, et ta oleks õige ja annaks õigeks selle, kes usub Jeesusesse. Roomlastele 3:24-26. Kui nad sõid, võttis Jeesus leiva, õnnistas, murdis ja andis jüngritele ning ütles, võtke, sööke. See on minu keha. Ja ta võttis kariga, tänas ja andis neile öeldes, jooge sellest kõik, sest see on minu uue testamendi veri, mis paljude eest valatakse pattude andeks andmiseks. Matteuse 26:26-28. Ja kui nad sõid, võttis Jeesus leiva, õnnistas, murdis ja andis neile ning ütles, võtke, sööke. See on minu ihu. Ja ta võttis kariga ja tänas ning andis selle neile. Ja nad kõik jäid sellest. Ja ta ütles neile, see on minu uue testamendi veri, mis valatakse paljude eest. Mark 14:22-24. Ja ta võttis leiva, tänas murdis ja andis neile, öeldes, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Seda tehke minu mälestuseks. Samamoodi ka karikas pärast õhtusöögi, öeldes, see karikas on uus testament minu veres, mis teie eest valatakse. Luuk 22:19-20. Siis Jeesus ütles neile, teisti, teisti. Ma ütlen teile, kui te ei söö inimese poja liha ega joo tema verd, ei ole teil elu sees. Kes sööb minu liha ja joob minu verd, sellel on igavene elu ja ma äratan ta üles viimsel päeval. Sest mu liha on tõesti liha ja mu veri on tõesti joob. Kes sööb mu liha ja joob mu verd, see elab mainus ja mina temas. Johannese 6:53-56. Pärast ma panen teid täna kirja, et ma olen puhas kõigi inimeste verest, sest ma ei ole hoidunud teile kuulutamast kõige Jumala nõu. Seepärast pange tähele iseennast ja kogu karja, kelle üle püha vaim on teid pannud ülevaatajateks, et toita Jumala kogutust, mille ta on ostnud oma verega. Apostlite teod 22:26-28. Veelgi enam, olles nüüd õigeks mõistetud tema vere läbi, päästetakse meid tema läbi vihast. Roomlastele 5:9. Õnnistuskarikas, mida me õnnistame, kas pole mitte osatus Kristuse verega? Lei, mida me murrame, kas pole mitte osatus Kristuse ihuga? 1 Korintians 10:16-16 samal viisil võttis taga karika pärast õhtusööki ja ütles, see karikas on uus testament minu veres. Seda tehke minu mälestuseks nii sageli, kui te seda joote, sest nii sageli, kui te sööte seda leiba ja joote seda karikat, kulutate te issanda surma, kuni ta tuleb. Mis pärast igaüks? Kes sööb seda leipa ja joob seda issanda karikat vääritult, on süüdi issanda ihu ja vere ees. Esimene, Korintlastele 11:25-27. Meid ette määranud laste lapsendamiseks Jeesuse Kristuse poolt tema tahte kohaselt, tema armu aukiituseks, millega ta on meid armsamas vastu võtnud. Kelles meil on lunastus tema vere läbi? Pattute andeks andmine tema armurikkuse järgi. Efesians 1:5-7. Aga nüüd olete Kristuses Jeesuses teie, kes te mõnikord olite kaugel saanud lähetale Kristuse vere läbi. Efeslastele 2:13. Täna te siis saa.
kes on teinud meid sobivaks saama osaliseks pühade pärandist valguses, kes on meid vabastanud pimetuse võimust ja toonud meid oma kalli poja kuningriigi, kelle meil on lunastus tema vere läbi. Pattute andeks andmine. Kolossians 1:12-14. Ja kui ta on teinud rahu oma risti vere läbi, lepitab tema läbi kõiki seendaga. Tema kaudu, ma ütlen, olgu need asjad maa peal või asjad taevas. Kolossians 1:20-20. Kuna lapsed on lihast ja verest osalised, sai ka tema ise neist osa, et ta surma läbi hävitaks selle, kellel oli surma võim, see tähendab kuraati heebrealastele 2:14. Reaalastele 9. Siis tõesti oli esimesel lepingul ka jumalateenistuse talitused ja ilmalik pühamu, sest sinna oli ehitatud telk, esimene, kus oli küünlaial laud ja näidisleid, mida nimetatakse pühamuks, ja pärast teist eesriied on telk, mida nimetatakse kõige pühamaks, millel oli kultne suitsudusaparaat ja seaduse laekas, mis oli ümberringi kaetud kullaga, kus oli mannaga kultne pott ja Aaroni kett, mis targas ja lepingulauad ja selle kohal hiilguse keerubid, mis varjutasid haljastust, millest me praegu eriti rääkida ei saa. Kui need asjad olid nõnda määratud, läksid preestrid alati esimesse telki, täides Jumala teenimist. Aga teise läks ülempreester üksi kord aastas, mitte ilma vereta, mille ta ohverdas enda ja rahva eksimuste ees. Püha vaim tähendab seda, et tee kõige pühamasse ei ole veel olnud. Tehti ilmseks, kui esimene tabernaakel alles seisis, mis oli tollase aja kuju, milles toodi nii kingitusi kui ka ohvreid, mis ei saanud teenijad südametunnistuse osas täiuslikuks muuta, mis püsis ainult toitus ja jookides, pesemistes ja lihalikes korraldustes, mis neile kuni reformatsiooni ajani kehtestati. Kristus on tulnud tulevaste asjade ülempreester suurema ja täiuslikuma telki kaudu, mis ei ole kätega tehtud, see tähendab mitte sellest hoonest, ei sikkudega vasikate verega. Vaid oma verega läks ta kord pühasse paika, olles saanud meile igavese lunastuse. Sest kui härkade ja kitsede veri ja mullika tuhk, kes piserdab rüvetat, pühitseb liha puhastamiseks. Kui palju enam võib olla Kristuse veri, kes ohverdas end igavese vaimu läbi laitmatult Jumalale. Puhastage oma südametunnistus surnud tegudest, et teenida elavad Jumala. Ja sellepärast on ta uue testamendi vahendaja, et kutsutud saaksid surma kaudu igavese pärandi tõuduse, et lunastada need ülestumised, mis olid esimeses testamendis. Sest seal, kus on testament, peab tingimata olema ka testaatori surm, sest testament on jõuline pärast inimeste surma, vastasel juhul pole sellel testamendil jõudu, kuni testaator elab. Seetõttu ei pühitsetud ka esimest testamendi ilma vereta, sest kui Mooses oli räägnud kõik ettekirjutused kogu rahvale vastavalt seadusele, võttis ta vasikade ja kitsete verd koos veega ja helepunase villa ja iisopiga ning pisertas nii raamatud kui ka kogu rahvast, öeldes, see on testamendi veri, mille Jumal on teile määranud. Pisertas verega nii telki kui ka kõik teenistusnõu. Ja peaaegu kõik on seaduse järgi puhastatud verega ja ilma verevalamiseta pole remissiooni. Seepärast oli vaja, et taevaste asjade mustrid puhastataks nendega, aga taevased asjad ise paremate ohvritega kui need. Sest Kristus ei ole sisenenud kätega tehtud pühapaikadesse, mis on tõikuju, vaid taevasse enesesse, et nüüd meie eest ilmuta Jumala palge ette.
ega ta end sageli ohverdaks, nagu ülempreester läheb igal aastal pühasse paika teiste verega. Sest siis on ta pidanud sageli kannatama maailma rajamisest saati, aga nüüd on ta kord maailma lõpus ilmunud, et ta kaotab pattu iseenese ohvriga. Ja nagu inimestele on määratud kord surra. Aga pärast seda kohus, nõnda ohverdati Kristus kord paljude pattude kandmiseks ja neile, kes teda ootavad, ilmub ta teist korda ilma patuta päästeks. Sest pole võimalik, et harkade ja kitsete veri võtab patte ära. Heebrealastele 10:4, kui teil on siis, vennad, julgust minna Jeesuse vere läbi kõige pühamasse, Heebrealastele 10:19. Palju karmima karistuse vääriliseks peetakse seda, kes on Jumala poja jalge alla tallanud ja on lugenud lepingu vere, millega ta pühitseti ebapühaks ja teinud vaimule vaatamata. Armus, Heebrealastele 10:29 ja Jeesusele, uue lepingu vahendajale ja pisertamise verele, kes rääkib paremaid asju kui Aabeli oma. Heebrealastele 12:24, sest nende looma keha, kelle vere ülempreester patu eest pühamusse toob, põletatakse väljas pool leeri. Seepärast kannatas ka Jeesus, et pühitseta rahvast oma verega. Heebrealastele 13:11-12, aga rahu Jumal, kes tõi surnuist üles meie issanda Jeesuse, selle suure lammaste karjase igavese lepingu vere läbi, teeb teid täiuslikuks igas heas töös, et täita tema tahet, töötates teie sees, mis on talle meelepärane Jeesuse Kristuse läbi, kellele olgu au igavesti ja igavesti. Aamen. Heebrealastele 13:20-21. Jumala isa etnägemise järgi valitud vaimu pühitsemise kaudu kuulekuseks ja Jeesuse Kristuse verega pisertamiseks, armu teile ja rahu saagu paljuks. Esimene. Peedruse 1:2. Ma te teate, et te ei ole lunastatud kaduvate asjadega, nagu hõpeda ja kullaga teie tühisest jutust, mille pärimusena teie isad on saanud, aga Kristuse kallihinnalise verega. Nagu veatu ja laitmatu tallel 1:18-19. Aga kui me käime valguses, nii nagu tema valguses, on meil osadus üksteisega ja veri Jeesus Kristus, tema poeg puhastab meid kõigest patust. 1 John 1:7. See on see, kes tuli vee ja vere kaudu, Jeesus Kristus, mitte ainult vee, vaid vee ja vere kaudu. Ja vaim on see, kes tunnistab, sest vaim on tõde. Sest on kolm, kes tunnistavad taevas isa, sõna ja püha vaim ja need kolm on üks. Ja kolm on, kes tunnistavad maa peal vaim, vesi ja veri ja need kolm on ühes. Kui me võtame vastu inimeste tunnistuse, on Jumala tunnistus suurem, sest see on Jumala tunnistus, mida ta on tunnistanud oma pojast. 1 John 5:6-9. Ja Jeesuselt Kristuselt, kes on ustav tunnistaja ja surnud esmasündinu ja maa kuningate võrs. Temale, kes meid on armastanud ja meid meie pattudest oma verega pesnud ning teinud meist kuningad ja preestrid Jumalale ja oma isale, temale olgu au ja võim igavesti ja igavesti. Aamen. Ilmutuse 1:5-6. Nad laulsid uut laulu, öeldes, sa oled väärt raamatud võtma ja selle pitsereid avama. Sest sa oled tapetud ja lunastanud meid oma verega Jumalale kõigist suguharudest ja keeltest ja rahvastest ja rahvus, Revelation 5:9. Ja ma ütlesin talle, isan, sa tead. Ja ta ütles mulle,
Need on need, kes on tulnud suurest viletsusest ja on pesnud oma rüüd ja teinud need valgeks talle veres. Revelation 7:14. Ja nad võitsid ta talle vere ja oma tunnistuse läbi. Ja nad ei armastanud oma elu surmani. Ilmutuse 12:11. Ja ma nägin taevast avanevat ja vaata, valge hobune ja seda, kes tema seljas istus. Nimetati ustavaks ja tõeliseks ning ta mõistab kohud ja sõdib õigusega. Tema silmad olid nagu tuleliik ja ta peas oli palju kroone ja talle oli kirjutatud nimi, mida ei teadnud keegi peale tema enda. Ja ta oli riietatud verre kastetud kuupe ja tema nime kutsutakse Jumala sõnaks. Ja sõjaväe, kes olid taevas, järgnesid talle valgetel hobustel riietatud peenest, valgest ja puhtast linasest riidest. Ilmutus 19:11-14. Vaatakem vangumatult Kristuse verd ja vaatakem, kui kallis on tema veri Jumala silmis, see, mis on valatud meie päästmiseks, on saanud meeleparanduse armu kogu maailma jaoks. Esimene, Klemendi kiri korintlastele 4:5. Ja nad andsid talle veel märgi, et ta riputaks oma majast välja helepunase kõie, nõnda, et meie issanda vere läbi saaks lunastuse kõik, kes usuvad ja loodavad Jumalale. Näite, armsad, kuidas selles naises ei olnud mitte ainult usk, vaid ka profeti kuulutus. Klemendi esimene kiri korintlastele 6:10. Austagem oma issandat Jeesust Kristust, kelle veri on antud meie eest. Esimene, Klemensi kiri korintlastele 10:6. Armastuse kaudu ühendas issand meid iseendaga, samas kui armastuse eest. Mida ta meie vastu kandis, andis meie issand Jeesus Kristus Jumala tahtel oma vere meie eest. Tema liha meie liha eest, tema hing meie hingete jaoks. Esimene, Klemensi kiri korintlastele 21:7. Sellepärast lubas meie issand anda oma ihu hukatusse, et me saaksime pühitsetud pattute andeks andmise kaudu. See tähendab tema vere pisertamisega, sest pühakiri ütleb nõnda, teda on haavatud meie ülestumiste pärast, ta on löötud meie süüdekute pärast ja tema vere läbi me saame terveks. Teda viidi nagu tall tapale ja nagu lammas enne, kui tema pükajad on tumm. Nii et ta ei avanud oma suu. Barnabas üldkiri 4:1-3. Kuidas te, olles Jumala järgijad, järgitate end Kristuse verega, olete täiuslikult sooritanud selle töö, mis oli teile loomupärane. Ignatiuse kiri Efeslastele 1:3. Ignatius, keda kutsutakse ka Teoforuks pühale kirikule, mis asub Tralese saasas, Jumala armastatud Jeesuse Kristuse isa, valitud ja Jumala vääriline, kellel on rahu liha ja Jeesuse Kristuse veri ja kirg. Meie loodus ülestõusmisele, mis on tema kaudu. Ka mina tervitan seda selle täiuses, jätkates apostelliku iseloomu, soovides talle kogu rõõmu ja õnne. Ignatiuse kiri Trallianzile 1:1. Sellepärast. Riietuge andlikkusega, uuendage endid usus, see tähendab issanda lihas. Ja armastuses see tähendab Jeesuse Kristuse veres. Ignatiuse kiri Trallastele 2:7. Ma tahan Jumala leiba, mis on Jeesuse Kristuse liha, taaveti soost ja jook, mida ma igatsen, on tema veri, mis on kadumatu armastus. Ignatiuse kiri roomlastele 3:5. Ignatius, keda kutsutakse ka Teoforuks. Jumala isa ja meie issanda Jeesuse Kristuse kogutusele, mis asub Philadelphia saasias, kes on saanud halastuse.
olles fikseeritud Jumala kokkuleppes ja raamustades alati meie issanda kirglikkuses ja täitunud kogu halastuses tema ülestõusmise kaudu. Rõõm, eriti kui nad on ühtsuses piiskopi ja temaga koos olevate presbüterite ja Jeesuse Kristuse mõistuse järgi määratud diakonitega, kelle ta oma püha vaimu läbi oma tahte järgi täies kindluses seadnud. Sest meie issandal Jeesusel Kristusel on ainult üks liha ja üks karikas tema vere ühtsuses, üks altar, Ignatiuse kiri Philadelphiastele 1:1,11. Sest ma olen tähele pannud, et te olete püsinud vangumatus usus, nagu oleksite naelutatud meie issanda Jeesuse Kristuse ristile, nii lihas kui ka vaimus. Ja on kinnitatud armastuses Kristuse vere kaudu, olles täielikult veendunud asjades, mis puudutavad meie issanda. Ignatiuse kiri Smürnlastele 1:3. Ärgu keegi eksitage ennast, nii see, mis on taevas, kui ka aulised inglid ja vürsti, olgu need nähtavad või nähtamatud, kui nad ei usu Kristuse verre, langeb see neile hukkamõistuks. Ignatiuse kiri Smürnlastele 2:12. Ma tervitan teie väärilist piiskoppi ja teie auväärsed presbüterid ja teie diakonid, mu kaasteenijad, ja teid kõigi üldiselt ja igaüks eraldi Jeesuse Kristuse nimel ja tema lihas ja veres. Oma kires ja ülestõusmises nii lihalikult kui vaimselt ja Jumala ühtsuses teiega. Ignatiuse kiri Smürnalastele 3:22, kellele on allutatud kõik nii taevas kui ka maa peal, keda iga elusolend peab kummatama, kes tuleb elamate ja surnute üle kohut mõistma, kelle verd Jumal nõuab neil, kes temasse usuvad. Polükarpose kiri Filiplastele 1:7, aga kes ei pea tema käske, põgenevad oma elu eest ja on selle vastase. Ja need, kes ei järgi tema käske, annavad end surma ja igaüks on süüti oma veres. Hermase 3:13. Teepärast mõtlesid nad üksteisega, kas minna ära ja näitada seda Pilaatusele. Ja kui nad veel sellele mõtlesid, nähakse taas taevast avanevad ja üht mees laskuvad ja hauta sisenevad. Pealik ja need, kes tema kavi, seda nägid, kiirustasid nad öösel Pilatuse juurde, lahkusid hauast, mida nad valvasid ja kuulutasid kõik, mida nad olid näinud. Olles väga avastuses ja ütlesid, tõesti, ta oli Jumal. Pilaatus vastas ja ütles, ma olen puhas Jumala poja perest, aga selle otsustasid teie. Siis nad kõik lähenesid ja palusid teda ning palusid tal käskita väepealikul ja sõduritel mitte midagi rääkida sellest, mida nad olid näinud, sest nad ütlevad, et parem on. Kui me oleme süüti Jumala ees kõige suuremas patus ja mitte langeda juudide rahva kätte ja lasta end kividega loopida. See tõttu käskis Pilatus väepealikul ja sõturitel mitte midagi öelda. Katunud evangeelium Peetruse 1:11 järgi tuli Jumala sõna Aadamale ja ütles talle, o Aadam, nõnda nagu sina oled oma verd valanud, nõnda valan ka mina oma verd, kui saan lihaks sinu seemnest. Ja nagu sina surid, oh Aadam, nii suren ka mina. Ja nagu sina ehitasid altari, nõnda teen ka mina sulle altari maa peale, ja nagu sina ohverdasid oma vere selle peal. Nii ohverdan ka mina oma vere altaril maa peal. Ja nagu sina selle vee kaudu andeks andmist kaepasid, nõnda teen ka mina oma verele pattude andeks andmise ja kustutan selle sülestumise. Esimene Aatama ja Eeva raamat 24, 4-5. Jällegi, mis puudutab eluvett, mida sa otsid, siis seda sulle täna ei anda,
vaid sel päeval, mil ma valan oma vere sinu pea peale kolgatama. Sest minu veri on sel ajal eluveeks sulle ja mitte ainult sulle, vaid kõigile sinu soos, kes minusse usuvad, et see oleks neile igaveseks puhkuseks. Esimene Aatama ja Eeva raamat 42:7-8. Jumal ütles edasi Aatamale, nõnda juhtub ka minuga maa peal, kui mind läbi torgatakse ja veri voolab mu küljelt verd ja vett ning jookseb üle mu keha, mis on tõeline pakkumine. Ja mis tuuakse altarile täiusliku ohvrina. Esimene Aatama ja Eeva raamat 69:6.